UMphathiswa kwiSebe lezoPhuhliso lwaMaphandle kunye nezoLimo eMpuma Koloni, ohloniphekileyo uMama uNongceba Khontsiwe, udandathekile yaye uxhalabile ngumonakalo owenziwa ngumlilo wamadlelo kwimpahla nemfuyo yabantu ezilalini. uMama uKhontsiwe uthe wathumela amagosa wakhe namhlanje ukuba ayojonga izinga lomonakalo kwezilali kwakunye nakwimfuyo. Uzawuthi ke akufumana le ngxelo ajonge indlela nalapho isebe lingangenelela ngakhona. uMama uKhontsiwe uyayiqonda indlela oku kuzoba nomthelela ngayo, ingakumbi kwabo bangabafama nabalimi abasakhasayo. Kuyacelwa ke abahlali bangaqali imililo ngaphandle kokuba bencediswa ngabantu baseburhulumenteni. Bayacelwa nabantu bangami ecaleni kwendlela baze balahle iidombi zabo zecuba.